طويلة فيها ذكر الرب جل في علاه للأهوال العظيمة التي تكون بين يدي قيام الساعة. فإن مما يكون بين يدي قيام الساعة تزلزل الأرض وهو ارتجاجها واهتزازها. إذا زلزلت الأرض زلزالا أي ارتجت واهتزت وتحركت. وأخرجت الأرض أثقالها أي أخرجت الأرض ما في بطنها من الموتى الذين دفنوا فيها، وألقت ما فيها من كنوز. وهذا الإخراج لهؤلاء الناس من الأرض هو إيذان بقيام الساعة والوقوف بين يدي الله تبارك وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya dan para sahabatnya. Para pemirsa dan pendengar roja semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan memulai tafsir surat Az-Zalzalah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Jika apabila bumi digoncangkan dengan segoncang-goncangnya. Wa akhrajatil ardu athqalaha, dan bumi mengeluarkan isinya. Wa qala al-insanu ma laha, dan manusia berkata, apa yang terjadi dengannya? Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, pada hari itu bumi mengabarkan tentang berita-beritanya. Bi anna rabbaka auhalaha, bahwasanya Tuhanmu wahyukan kepadanya hal tersebut. Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum, pada hari itu manusia semua dibangkitkan untuk melihat amalan-amalan mereka. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, maka barang siapa yang beramal dengan seberat semut yang kecil maka ia akan melihatnya. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, dan barang siapa yang beramal keburukan, ya, yang tadi barang siapa yang beramal kebaikan dengan seberat dzarrah maka ia akan melihatnya, dan barang siapa yang mengerjakan keburukan seberat dzarrah maka ia akan melihatnya. Ini adalah surat yang sangat agung, yaitu surat Az-Zalzalah. Dalam surat ini Allah Azza wa Jalla menyebutkan tentang huru-hara pada hari kiamat nanti, yaitu hal-hal yang terjadi ketika kiamat dimulai. Dan di antara hal yang pertama kali terjadi yaitu bumi akan digoncangkan. Allah Ta'ala berfirman, idza zulzilatil ardu zilzalaha, ay irtajjat wahtazat wa taharrakat, bergoncang, bergerak. Wa akhrajatil ardu athqalaha, dan bumi mengeluarkan isinya, yaitu bumi akan mengeluarkan apa yang ada dalam perut bumi dari orang-orang yang telah meninggal, yang dimakamkan di dalam bumi. Kemudian bumi juga akan mengeluarkan apa yang ada di perut-perut bumi dari hal-hal yang lain. Dan manusia dibangkitkan semuanya pada hari tersebut agar mereka menghadap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. وقال الإنسان ما لها أي يقوم الإنسان من قبره إلى حشره ووقوفه بين يدي ربه مذهولا من هذا الأمر العجيب والمنظر المهول قائلا ما لها ما للأرض حصل لها هذا الذي حصل. وقال الإنسان ما لها, dan manusia berkata apa yang terjadi dengannya, yaitu manusia bangkit dari kuburnya untuk dikumpulkan di padang mahsyar dan mempertanggungjawabkan segala amalannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketika itu manusia merasa heran dengan perkara yang luar biasa dan pemandangan yang sangat menakutkan. Mereka mengatakan, malaha, apa yang terjadi dengannya? Apa yang terjadi dengan bumi yang mengeluarkan isinya? Yawma'idhin ay yawm al-qiyamah تحدث أخبارها، تحدث الأرض بما كان عليها وما فعله الناس فوقها من خير أو شر. وهذا فيه أن الأرض تشهد بما حصل عليها من أخبار وأحوال وأقوال وأعمال قام بها الناس، وهي شهادة منها عليهم بأمر الله، كما قال الله سبحانه وتعالى بأن ربك أوحى لها، أمرها وأذن لها
بهذه الشهادة. Yauma'idzin, yaitu hari itu pada hari kiamat, tuhadditsu akhbaraha, bumi mengabarkan tentang segala apa yang terjadi di atas muka burukan. Dan di sini kita mengetahui bahwasanya bumi menjadi saksi atas apa yang terjadi di atasnya dari perbuatan manusia, dari ucapan-ucapan yang mereka lakukan. Dan ini adalah dari bumi terhadap apa yang dikerjakan oleh manusia dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman Allah, bi anna rabbaka auhalaha, yaitu Allah memerintahkan bumi dan mengizinkan untuk menjadi saksi. ثم من بعد ذلك يكون حال الناس الصدور من أرض الموقف لملاقاة الجزاء والحساب، كل بحسب عمله يومئذ أي يوم القيامة. يصدر الناس أشتاتا أي أصنافا وأجناسا، كل بحسب عمله من خير أو شر، ليروا أعمالهم، يعاينوا ويشاهدوا ويقفوا على ما قدموه واقترفوه وفعلوه من أعمال، سواء كانت الأعمال خيرا أو شرا، محصاة عليهم. وهذا الإحصاء للأعمال خيرها وشرها بمثاقيل الذر، يروا أعمالهم كلها، لا ينقص من عملهم شيء، لا من خير العمل ولا من شره، لا من قليله ولا من كثيره، ثم ينال الثواب على العمل الصالح والعقاب على العمل السيء. Kemudian setelah itu manusia dikumpulkan di padang mahsyar untuk menemui balasan dan hisab, semua tergantung amalan-amalan masing-masing. Yauma'idzin, yaitu pada hari itu, pada hari kiamat, yasdurun nasu semua datang berkelompok-kelompok, berjenis-jenis, tergantung amalan yang mereka lakukan, baik itu amalan kebaikan atau keburukan. Liyurau a'malahum, agar mereka menyaksikan sendiri amalan mereka, dan mereka berdiri di padang lihat baik itu amalan kebaikan ataupun amalan keburukan, semuanya dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hitungan amalan ini, amalan kebaikan dan amalan keburukan, dihitung seperti hitungan semut, yaitu semua melihat amalan-amalan mereka, tidak ada sedikit pun yang dikurangi dari amalan mereka, baik itu amalan kebaikan ataupun amalan keburukan, yang kecil maupun yang banyak, semua akan mendapatkan balasan. Amalan kebaikan tentu akan mendapat balasan yang baik, dan amalan yang buruk akan mendapat balasan yang buruk pula. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الذرة هي الواحدة من صغار النمل، وزن يوم القيامة بمثاقيل الذر في خير الأعمال وشرها. وهذا فيه تنبيه للعباد ألا يحقروا من أعمال الخير شيئا، وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: اتقوا النار ولو بشق تمرة، فإن الوزن يوم القيامة بمثاقيل الذر. فمن يعمل مثقال ذرة أي من خير خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة أي من شر شرا يره، أي عقوبة على أعمالهم جزاء وفاقا. وهذا فيه التحذير من الاستهانة بمحقرات الذنوب، كما جاء في حديث عائشة رضي الله عنها: إياكم ومحقرات الأعمال فإن لها من الله طالبا. محقرات الأعمال فإن لها من الله طالبا، بل عليه أن يجتنب الذنوب كبيرها وصغيرها، وإن وقع في شيء منها بادر إلى التوبة والإنابة إلى الله سبحانه وتعالى. Firman Allah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah", maka barang siapa yang melakukan kebaikan seberat zarrah, ia akan melihatnya. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, dan barang siapa yang melakukan keburukan seberat zarrah, maka ia akan melihatnya. Az-zarrah yaitu satu dari anak semut, karena timbangan pada hari kiamat nanti seperti demikian, baik itu untuk amalan kebaikan maupun amalan keburukan.
Maka di sini ada peringatan bagi kita semua, jangan sampai kita melalaikan, menganggap remeh suatu kebaikan sedikit pun. Karena Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Bertakwalah, takutlah kepada neraka walaupun dengan bersedekah dengan sepotong kurma. Karena timbangan pada hari kiamat nanti seperti timbangan semut. Faman ya'mal mithqala dzarrah, maka barang siapa yang melakukan kebaikan seberat dzarrah khairan yarah, maka ia akan melihatnya. Wa may ya'mal mithqala dzarrah min syarr, dan barang siapa yang melakukan keburukan seberat dzarrah, maka ia akan melihatnya dan dia akan mendapatkan balasan atas segala amalan yang telah mereka kerjakan. Maka di sini kita diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala jangan sampai kita meremehkan dosa-dosa kecil. Dalam hadis riwayat Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah bersabda, iyyakum muhaqqiratil a'mal fa inna laha minallahi taliba. Hati-hatilah kalian dari dosa-dosa kecil, karena Allah akan menuntut balas terhadap amalan tersebut. Maka wajib bagi kita semua untuk meninggalkan segala dosa, baik itu dosa besar maupun dosa kecil. Dan barang siapa yang terjatuh dari perbuatan dosa tersebut, hendaklah segera bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. تفسير سورة العاديات. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. هذه السورة العظيمة سورة العاديات فيها قسم من الله تبارك وتعالى بهذه المخلوقات، والله يقسم بما شاء من مخلوقاته، وإقسام الله بهذه المخلوقات فيه تشريف لها، وأما المخلوق فلا يجوز له أن يقسم إلا بالله، لقول النبي صلى الله عليه وسلم من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت، ولقوله من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. Tafsir surat Al-Adiyat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-adiyati dhabha, demi kuda-kuda yang berlari kencang sampai terengah-engah. Fal-muriyati qadha, yang memercikkan api disebabkan kencangnya lari kuda-kuda tersebut. Fal-mughirati subha, yang menyerang dengan tiba-tiba pada waktu fajar. Fa'atharna bihi naq'a, dan menerbangkan debu-debu. Fawasatna bihi jam'a, yang menyerbu ke tengah-tengah musuh. Innal insana li rabbih lakanud, sungguhnya manusia sangat ingkar kepada Rabbnya. Wa innahu ala dzalika lasyahid, dan dia mengetahui keingkaran tersebut. Wa innahu li hubbil khairi lasyadid, dan sungguhnya manusia sangat cinta terhadap harta. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, tidakkah dia mengetahui apabila telah dibangkitkan apa yang berada dalam kubur. Wa hussila ma fis sudur, dan ditampakkan apa yang ada di dalam dada. Inna rabbahum bihim yauma idzil khabir, sungguhnya Rabb mereka pada hari itu maha mengetahui. Ini adalah surat yang sangat agung, yaitu surat Al-Adiyat. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan makhluk-makhluk ini, dan boleh bagi Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan apa yang ia kehendaki dari makhluk-makhluknya. Dan sumpah Allah dengan makhluk-makhluk ini menunjukkan kemuliaan makhluk-makhluk tersebut. Adapun makhluk hamba tidak boleh bersumpah kecuali dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut." Barang siapa yang ingin bersumpah, maka hendaklah ia bersumpah dengan nama Allah atau diam. Juga sabda beliau, man halafa bi ghairillah faqad kafara aw asyrak. Barang siapa yang bersumpah selain dengan nama Allah, maka ia telah berbuat kekufuran atau kesyirikan. والعاديات ضبحا هذا قسم منه تبارك وتعالى بالخيل المنطلقة عدوا على متونها المجاهدون في سبيل الله الصابرون المحتسبون القاصدون بجهادهم إعلاء كلمة الله. والعدو معروف هو سرعة جريها متجهة إلى أماكن أعداء دين الله. والضبح هو نفس
الخيل والضبح هو نفس الخيل، فمع شدة عدوه وجريه يخرج منه هذا النفس بهذا الصوت. فالموريات قدحا أي أن حوافرها مع شدة جريها وعدوها وسرعتها عندما تلامس الأرض الصلبة أو الحصى ينقدح من الشرر والنار، وهذا دليل على قوتها وسرعتها وقوة انطلاقها لملاقاة الأعداء. فالمغيرات صبحا، المغيرات أي على الأعداء صبحا أي وقت الصبح، وهذا هو الغالب في هدي النبي صلى الله عليه وسلم وجيوشه يغير على الأعداء في هذا الوقت. Firman Allah Subhanahu wa taala, wal 'adiyati dhabha, dan demi kuda-kuda yang berlari kencang. Ini adalah sumpah dari Allah tabaraka wa taala dengan kuda-kuda yang berlari dengan kencang. Yang di atas kuda-kuda tersebut ada para mujahid, orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, yang bersabar mengharap pahala darinya dan meniatkan jihad mereka untuk meninggikan kalimat Allah tabaraka wa ta'ala. Kata al-adu adalah maknanya jelas, yaitu lari yang cepat menuju tempat-tempat musuh-musuh Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dhabhu, kata dhabh adalah yang dimaksud nafas kuda, karena saking kencangnya lari kuda-kuda tersebut maka keluar dari nafas mereka suara ini, suara terengah-engah. Fal muriyati qadha, yang memercikkan api, yaitu sepatu-sepatu kuda tersebut disebabkan kencangnya lari kuda-kuda tersebut. Ketika kaki-kaki kuda terkena tanah yang keras atau terkena dengan kerikil, maka terpercik api dari kaki-kaki kuda tersebut. Ini menunjukkan kuatnya dan kencangnya lari kuda-kuda tersebut. Fal mughirati subha, yang menyerang dengan tiba-tiba di waktu subuh, yaitu yang menyerang musuh di waktu subuh. Karena ini adalah kebiasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam beserta tentara-tentaranya, ia selalu menyerang musuh di waktu fajar. فأثرن به نقع، أي عندما تأتي بهذه القوة وهذه السرعة إلى حيث مكان الأعداء تثير الغبار في ساحة القتال من شدة العدو، أي الذي كانت عليه حتى وصلت إلى ساحة القتال. فوسطنا به أي بالمقاتل في سبيل الله، وهو على متنها جمعا أي جموع الأعداء، فتأتي منطلقة وتدخل بالمقاتل عليها في صفوف الأعداء حتى يكون منه بإذن الله الفتك بهم. هذا هو القسم. Firman Allah Subhanahu wa taala, fa'atharna bihi naq'a, yang menerbangkan debu-debu, yaitu ketika kuda tersebut berlari sangat kencang menuju tempat musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala, kuda tersebut menerbangkan debu-debu di medan peperangan karena kuatnya dan kencangnya lari kuda-kuda tersebut. Fa wasatna bihi, yaitu kuda-kuda tersebut membawa orang-orang yang berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, jam'a, kumpulan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Maka kuda tersebut berlari dengan kencang dan masuk ke dalam barisan-barisan musuh sampai dengan izin Allah mereka dikalahkan. Ini adalah sumpah dari Allah Subhanahu wa taala. أما المقسم عليه فهو بيان حال الإنسان. إن الإنسان لربه لكنود، والكنود هو الجاحد للنعمة، فهذا حال الإنسان عموما، يتفضل عليه ربه بأنواع النعم وصفوف المنن فيكون كنودا جاحدا لنعمة الله عليه وفضله ومنه، وممسكا شحيحا بخيلا لا ينفق ولا يبذل مما آتاه الله إلا من سلمه الله ونجاه. وإنه أي هذا الإنسان على ذلك لشهيد، أي شهيد على نفسه بهذه الصفة الذميمة والخصلة المشينة. وإنه لحب
الخير أي المال لشديد، أي نفسه لا تقنع مهما أوتي من المال، يحب المال حبا جما أي حبا شديدا. لو أوتي من المال واديا لتمنى أن يكون له واد آخر. ثم نبه تبارك وتعالى على ما يعين العبد على النجاة من هذه الخصال والسلامة من هذه الصفات، فقال: أفلا يعلم أي الإنسان إذا بعثر ما في القبور. هذا أمر جدير بالعبد أن يكون على ذكر الله وعلم به، وأن هذا الجحود لنعمة الله وهذا الحب للمال والانكباب عليه والانشغال به عما خلق العبد لأجله وأوجد لتحقيقه، المآل فيه لأن هذا العبد سيموت ثم يبعثر ما في القبور ويقوم الناس من قبورهم للمجازات والمحاسبة. وحصل ما في الصدور أي يحصل في ذلك اليوم من طوت عليه ليجازى العبد على ما كان عليه من شح وبخل وكنود وغير ذلك من الخصال الذميمة. Adapun bersumpah dengan apa Allah Subhanahu wa taala, ya. Tadi telah disebutkan sumpah. Adapun dengan apa Allah bersumpah? Di sini Allah bersumpah dengan keadaan manusia. Innal insana li rabbih lakanud. Sungguhnya manusia benar-benar sangat ingkar kepada Rabb-nya. Kata al-kanud adalah al-jahid lin ni'mah, yang mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah keadaan manusia secara umum. Allah Subhanahu wa taala mengeruniakan dengan banyak karunia nikmat yang bermacam-macam dari Allah Subhanahu wa taala, akan tapi manusia ingkar terhadap nikmat-nikmat dan karunia tersebut. Mereka selalu pelit dan bakhil, tidak menginfakkan, tidak bersedekah, tidak mencurahkan apa yang telah Allah berikan kepadanya, kecuali orang-orang yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa innahu ay hadzal insan, dan sungguhnya manusia, yaitu ya kita semua, ala dzalika la syahid ala nafsihi bihadhihi sifah. Manusia tahu akan sifat ini, yaitu sifat bakhil, sifat kanud, sifat ingkar terhadap nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Wa innahu lihubbil khair, dan sungguhnya manusia sangat cinta. Al khair di sini adalah al mal, harta. La syadid, sangat senang, sangat suka, bahkan tidak puas terhadap apa yang dia dapatkan dari harta. Dia sangat mencintai harta dengan cinta yang sangat besar. Bahkan seandainya dia diberikan harta sebanyak satu lembah, maka ia akan menginginkan satu lembah yang lain lagi. Kemudian Allah Tabaraka wa Ta'ala memberitahukan kepada kita satu hal yang dapat menolong kita untuk selamat dari sifat-sifat buruk ini. Allah berfirman, afala ya'lam, tidakkah manusia mengetahui idza bu'thira ma fil qubur, apabila dibangkitkan apa yang ada di dalam kubur. Dan perkara ini penting untuk kita selalu ingat, dan bahwasanya keingkaran terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala dan cintanya manusia dan sibuknya manusia terhadap harta sehingga menyibukkan dari apa yang seharusnya ia lakukan, yaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tempat kembali manusia semuanya adalah ia akan mati, kemudian ia akan dibangkitkan, dan kemudian ia akan dibalas terhadap apa yang mereka kerjakan. Wa hussila ma fis sudur, dan ditampakkan apa yang ada di dalam hati, di dalam dada. Pada hari tersebut, pada hari kiamat, akan nampak semua apa yang tersembunyi di dalam hati. Seorang hamba akan dibalas terhadap apa yang ia lakukan. Apabila ia kikir, ia pelit, dan ingkar terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala, semua itu akan dibalas. ثم ختم جل وعلا هذه السورة العظيمة بقوله إن ربهم بهم يومئذ لخبير، أي مطلع على أعمالهم الظاهرة والباطنة الخفية والجلية ومجازيهم عليها. والخبير اسم من أسماء الله، وهو العليم ببواطن الأمور وخفايا الأشياء كعلمه بظاهرها وعلنها. Kemudian Allah Azza wa Jalla menutup surat ini dengan firman-Nya, inna rabbahum bihim yauma idzil lakhabir, sungguhnya Rabb mereka pada hari itu
Maha mengetahui, yaitu mengetahui amalan-amalan yang nampak maupun yang tidak nampak, dan Allah akan membalas semua amalan-amalan tersebut. Dan Al-Khabir adalah nama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala, yang berarti Allah Maha mengetahui perkara-perkara yang tidak nampak dan tersembunyi, sebagaimana Allah mengetahui perkara-perkara yang nampak dan kelihatan. ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا أجمعين لكل خير بمنه وكرمه إنه تعالى سميع قريب مجيب. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufiknya kepada kita semua, dan sungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengabulkan doa. Nah, jazakallahu khairan Syekh. Materi bahasan yang penuh manfaat yang kita simak bersama di sesi materi tadi. Dan ikhwatal Islam,